פיין, אונז גייען מיר אנהייבן אדורכשמועסן די פרשה אביסל. okay, די שאלה איז צו איך זאל גלייך אנהייבן וואס טוט מיך וויי דא, אדער איך זאל עס אפשטופן ביזן סוף. okay, so לאמיר אביסל דאס. וואס איז די מעשה פון די פרשה? יעקב אבינו קומט צוריק, יעקב אבינו קומט צוריק פון עשו, פון פון לבן, ער איז געווען אין חרן, ער קומט צוריק קיין ארץ ישראל, און און ער גייט זיך דא באגעגענען מיט עשו. so די סיבה פארוואס ער איז אוועק געגאנגען פון ארץ ישראל, פארוואס איז יעקב אבינו אוועק געגאנגען פון ארץ ישראל? צוויי טעמים. אה, צוויי טעמים. דו דארפסט זיין שטיל שוין, די צען מינוט איז נאכנישט געענדיגט. דו דארפסט זיין שטיל. so, פאר צוויי טעמים. איין טעם, אונז האבן געגעבן א שיעור אויף פרשת תולדות? ניין, מען האט נישט געגעבן, ס'איז געווען נעבעך ביי בענצי'ס פרשת, און אונז האבן נישט געגעבן קיין שיעור פרשת תולדות. so בעצם, מען דארף רעדן פון עשיו, אונז האבן נאכנישט גערעדט פון עשיו. און אונז האבן געשמועסט אז יעדע וואך גייען מיר pick ן א א א secondary character אין די מעשה, און עשיו איז געווען דא פרשת תולדות, so מ'האט קיינמאל נישט גערעדט פון אים. so די וואך בעצם איז די צוויי פרשות וואס רעדן פון עשיו איז די וואך און די וואך אין פרשת תולדות. יעצט ערשט איך וויל acknowledge ן מיין גוטער חבר חזקי, ער איז דא, so אין כולל, אסאך פון די ideas ווערן formulated מיט ווען מ'וואלט ווען געדארפט לערנען אנדערע זאכן, איז על כל פנים דעמאלטס ווערט ארבעט מען אדורך פארשידענע רעיונות דא, על כל פנים, אבער וואס איז מיט עשיו? עשיו איז א good guy אדער א bad guy? יעצט קען מען פרעגן די שאלה. עשיו. ער דארף קודם כל די גרעסטע victim אין היסטארי. אה okay, so איך האב דיר געזאגט דו דארפסט זיין שטיל. יעצט אזוי, לאמיר אנהייבן פון וואס אונז ווייס מיר. so, איז ער א good guy אדער א bad guy? איז די איינציגסטע וועג דאס צו judge ען לכאורה איז מיט די טעקסט. לאמיר זעהן וואס ס'שטייט וועגן אים אין די מעשה. okay, פאר אונז גייען מיר אנהייבן דאס. מען דארף זעהן, יעדע מאל מען מאכט א תיק, און דאס איז אייביג ווען ווען מען לערנט מדרשים, אייביג דארף מען זעהן ווי ווי האבן זיך חזל פארלייגט אויף א מענטש און פארוואס, און מיט וועלכע רעכטן, יא מען דארף דאס אדורכקוקן די פסוקים. so, פשוט לאמיר, די וואכעדיגע פרשה רעדט מען פון עשיו, און מען מוז מען מוז מודה זיין אז עשיו די וואכעדיגע פרשה לכאורה איז גאנץ בסדר. יעקב אבינו קומט דא אריין וישלח עשיו מלאכים, יעקב אבינו רעכנט זיך אויף די ארגסטע ממש, יא, יעקב איז complete panic mode, ויירא יעקב מאוד ויצא לו ויחצו כל המחנה מחנה יבא את מחנה מחנה יחי ויהי מחנה נשאר לפליטה, ס'איז ממש א פחד נורא וואס יעקב אבינו גרייט זיך צו, און די תפילה, יא, טראכט די תפילה, so די דורן איז all out, יא, ער שיקט אים א הון תועפות ווערט פון געלט וואס ער שיקט אים דארט, און ווי רשי איז מסביר, בעצם עס שטייט בפירוש אין די פסוקים וריוח תשימי בנדע בנדע, אז ס'דא א געוויסע psychological function ווי אזוי אכפרה פנים במנחה, so ער גייט דא מיט א כיוון פון, יא, מיני יעקב אבינו האט multiple different scenarios, אונז האבן גערעדט דערפון בקיצור לעצטע יאר, יעקב אבינו בעצם האט נישט קיין אהנונג וואס צו expect ן פון עשו, און וועגן דעם, דורן תפילה מלחמה, ער גרייט זיך צו פאר multiple different scenarios, יא ס'איז דא דא בעצם א אקציע, און א אקציע ווען דו ווייסט נישט ווי אזוי יענער פילט וועגן דיך, איז דארפסטו גיין מיט פארשידענע מהלכים, עס זענען מהלכים וואס זוכן אויפצוטון אנדערע זאכן, זיי זוכן נישט אלע אויפצוטון די זעלבע זאך, זיי אלע זוכן צו accomplish ן, אויב זיין mood איז אז מען קען אים איבעררעדן, דעמאלטס גייען מיר אים שיקן א דורן און דאס איז זיכער די בעסטע, אויב מען קען נישט דארף מען מאכן א מלחמה. by the way, יעקב אבינו, וואס איז די מלחמה וואס יעקב אבינו האט זיך גערעכנט פאר? ס'איז דא עפעס א strategy א א א וואס מען קען identify ען? דאס איז די strategy basically פון גראבן פערציג טויזנט קברים אין תל אביב און נאך פערציג טויזנט קברים אין ירושלים אזוי נישט אלע קברים זאלן באערדיגן זיך. זיי מיך מסביר די strategy, וואס איז די strategy? ס'איז דא דא א א א map, ס'איז דא דא א א position, א מ'גייט וואס? ער נישט שיקן scouts. פשטות די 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 intelligence וואס ער האט גע gather ט איז נישט געווען, ס'איז געווען basically לכאורה צו ער קומט אליין אדער עס קומט מיט נאך מענטשן, basically based אויף זייער רעפארט, וואס איז זייער רעפארט? זייער רעפארט איז אז ער קומט גם הולך לקראתך וארבע מאות איש עמו. יעצט, ס'איז גארנישט דא אויף זיין mood, און ווייסט מען נישט ווי זיין mood איז. ארבע מאות איש עמו איז א red flag. Exactly. So ארבע מאות איש עמו איז definitely א red flag. ויחץ, פן יבא עשו מחנה, complete panic. יא יעקב אבינו באמת, ער panic ט to the point אז ער פילט ער קען זיך אפילו נישט פארלאזן אויף די ברכות, אפילו די הבטחה וואס די אייבערשטער האט אים געזאגט אז, by the way ס'איז אינטערעסאנטע פסוקים, איך האב נישט געלערנט די מפרשים אויף דעם אבער וואס זאגט ער דא? ער זאגט, וואס זאגט יעקב דא? ויירא יעקב ויצא לו, ווי בין איך דא? געגאנגען צו ווייט, וואס זאגט ער דא? ער זאגט אזוי, השם, נישט השם, ויאמר יעקב, אלי אבי אברהם ואלי אבי יצחק, השם אומר אלי, שוב לארצך ולמולדתך והיטיבה עמך, קטונתי מכל החסדים ומכל האמת, כי מקדיש מכניס. הצילני נא מיד עמך יד ואתה אמרת עמך, וואס איז די, וואס גייט דא פאר? ער זאגט אזוי, דו האסט מיר געזאגט, דו האסט מיר געזאגט, האומר אלי שוב לארצך, דו האסט מיר געזאגט צוריק צו קומען, און דו האסט מיר געזאגט נישט נאר צוריק צו קומען, נאר והיטיבה עמך. יעצט קטונתי מכל החסדים ומכל האמת. okay. so לכאורה איך בין נישט תובע במשפט. right איך וואלט געקענט בעצם תובע זיין במשפט. איך בין מכיר אז איך קען נישט תובע זיין במשפט. ווייל קטונתי מכל החסדים ווייל כי אם לא שני מחנות. נאר וואס? צו ליינען און מיד plain איך דאווען. ואתה אמרת, וואס דען ואתה אמרת? ער קומט דאך מיט א תביעה. כ'האב געמיינט אז דו האסט, ווארט, כ'מיין אז דו האסט אויך, כ'האב געמיינט דו האסט פארשטאנען אז דו האסט קיין תביעה. יא, meaning, יעצט, אויב האט ער טאקע נישט קיין תביעה, איז פארוואס mention ט ער עס בכלל לכתחילה? סיי אין אנהייב און סיי צום סוף mention ט ער די fact אז דער אייבערשטער האט אים עפעס צוגעזאגט. יעצט אויב זאגסטו קטונתי, אויב דו גלייבסט עכט קטונתי מכל החסדים ומכל האמת, זאג עס נישט, דערפון נישט. זאג סתם, באשעפער העלף מיך ארויס, איך בין פארלוירן. מען מוז זאגן ווי משה. משה זאגט א גוטע point, און ברוך שכיוונתו, אזוי האב איך געזאגט פאר משה חיים, אונז זעמיר געזעצן, שלומי האט געמאכט א ברית, baby מיט שם, אלחנן, זוכה זיין, מגדל זיין תורה חיבור מעשים טובים, געזונטערהייט, מיט דיין רעבעצן אינאיינעם אלע גוטע ברכות. יעצט, בשעת דו האסט מיר געזאגט דארט זיין 11 אזייגער, איך בין דארט געווען 11 אזייגער, אבער דו ביסט נישט דארט געווען 11 אזייגער, so פון 11 ביז eleven thirty בין איך געזעצן מיט משה חיים און געלערנט פלייסיג, זיי האבן אונז געלערנט, מען האט געעפנט א חומש מען האט דאס געלערנט, און מען האט געפרעגט די קשיא, עס איז לכאורה אויסגעקומען דאס וואס משה זאגט, אז פשט איז אזוי, יעקב אבינו זאגט אזוי, דו האסט מיר געזאגט שוב לארצך והיטיבה עמך, יעצט מצד ההטבה בין איך מסכים בעצם אז איך האב שוין געקעשט אלע מיינע טשעקס, איך קום נישט גארנישט, און וועגן דעם איז איז ער דאווענט, ער זאגט אזוי, פשט איז דאס וואס דו האסט מיר געזאגט היטיבה עמך בעט איך נישט, אבער אתה אמרת היטב היטיב עמך ושמתי את זרעך כחול הים שלא יספר מרוב, און דאס דאס מאכט נישט קיין חילוק וואס דו האסט מיך געזאגט, מצד וואס דו האסט מיך צוגעזאגט בסדר, מיך קענסטו אוועקלייגן, אבער מצד ושמתי את זרעך כחול הים שלא יספר מרוב, דאס איז נישט מעלה מוריד וויפיל איך האב ארויסגעקעשט, ס'איז דא א געוויסע הבטחה דא פאר פאר די קינדער, און די קינדער לכאורה מיט דעם בין איך יא תובע במשפט, איז קטונתי מכל החסדים ומכל האמת, די אמת איז אז ס'איז דא א בריוו פון בעל התניא, ס'איז נישט שייך צו בריוו פון בעל התניא, ס'איז דא א רדק, ס'איז דא א רש"י א רדק, ביי רחב אז די, ס'איז דא נאך ערגעץ, נישט נאר ביי רחב, נאך א פלאץ אויך, ביי רחב געדענק איך זיכער, אז ביי רחב, ווי די אנדערע פלאץ? איך גיי מיך דרייען א קאפ יעצט די גאנצע צייט, okay, אז. כ'געדענק נישט. סאו רחב, די מלאכים דארט, א גאנצע שמועס דארט, אז, נו, אה, דאס איז אויך די אישי. אה, דא האב איך די רדק אויך, זייער גוט. איז קוק אזוי, שטייט ביי רחב אזוי, אז די מלאכים האבן איר צוגעזאגט, אז זי בעט, זי בעט פון די מרגלים, נאכדעם וואס ס'איז געווען די מעשה, זאגט זי זיי אזוי, זיי זאגן איר אז מ'גייט דא חרוב מאכן די גאנצע פלאץ, ועתה, הושבה נא שם שם, מ'האט גערעדט דערפון, דאס משה חיים געדענקט, ועתה הושבה נא דבר השם כי עשיתי עמכם חסד, איך האב געמאכט מיט אייך א חסד, ועשיתם גם אתם עם בית אבי חסד, עסטו מאכן מיט מיר מיט בית אבי חסד, ונתתם לי אות אמת. וואס איז דער חסד וואס איז די אמת? איז זענען די ראשונים דא מסביר אז חסד איז א חסד. חסד איז כמשמעו. וואס רחב האט געטון מיט די מ, זי מוז זיי נישט ראטעווען, סתם plain ע מענטשן זענען אריינגעקומען, וואס? יא, ס'איז לפנים משורת הדין. ס'איז א חסד, איז איך דארף דיך נישט נישט טון. אמת איז וואס דו קומסט מיך במשפט. ער זאגט אזוי, מיך דארף מען ראטעווען באמת, ונתתם לי אות אמת. פארוואס? ווייל איך האב דיך געראטעוועט דארפסטו מיך ראטעווען, דאס איז שוין א דין מצד אמת. יעצט, בית אבי, בית אבי ביסטו גארנישט שולדיג. איז איך האב דיך געטון מיט ענק א חסד, דארפסטו מיך צוריק טון א חסד. אבער מצד אמת, דו דארפסט מיך ראטעווען מיין לעבן, דאס איז שוין נישט קיין חסד, דאס איז שוין א אמת. ממש gorgeous געליינט א פסוק. יא, אזוי איך נעם איך אפ די רדק לערנט אזוי פשט אין פסוק. יעקב אבינו זאגט, קטונתי מכל החסדים ומכל האמת. נאר וואס האב איך געזאגט ווייל אין תניא. תניא איז דא א בריוו נאך וואס וואס די בעל התניא געשריבן נאך איז ארויסגעקומען פון תפיסה, און די בריוו הייבט זיך אן, ס'איז סימן ב' אין אגרת הקודש, אה יעצט די טעג, אה ניין יעצט האלט מען שוין אסאך נאכדעם, איז אגרת סימן ב' אין אגרת הקודש, איז דארט שטייט, יא אין די back פון תניא איז דא אגרת הקודש, איז איז אזוי, שטייט אחר ביאתי מפטרבורג, קליינע פיצי אותיות, און נאכדעם שטייט אזוי, קטונתי מכל החסדים ומכל וכו'. שטייט נישט דא אמת. און איך געדענק איך האב עס געלערנט, מיך מורא'דיג געבאדערט. וויפיל, דארפסט דאך סך הכל שרייבן נאר נאך איין ווארט, יא? וויפיל אותיות איז דא אמת? היי, א', מ', ת', וכו', איז מצד די דרוקער די זעלבע ווי די ברעוו, איז די זעלבע פיר אותיות. יא, ס'איז די זעלבע space, ס'איז פיר אותיות מיט א שטרעכל. און וואס באדערט אים צו ענדיגן די sentence? איז לכאורה פשט איז אזוי, יא? פשט איז אז וואס מיינט אמת? אמת מיינט וואס קומט מיך. חסד וואס קומט מיך נישט, אמת מיינט וואס קומט מיך יא. יא, קטנים קען איך זאגן, אים קומט נישט גארנישט, יא? לכאורה. אזוי קען מען מסביר זיין די וכו' פון אלטער רבי. anyway, אבער יעקב אבינו זאגט, קטנתי מכל החסדים ומכל האמת, אז בעצם ס'קומט אים ביידע. חסד קומט קיינמאל נישט, אבער אפילו די אמת וואס קומט מיך יא מצד די הבטחה איז אויך קטנתי פון דעם אויך, ווייל כי במקלי עברתי את הירדן הזה ואתה הייתי לשני מחנות. און וועגן דעם לכאורה דאווענט ער פאר מתנת חינם, פאר זיך אבער, הצילני נא מיד אחי מיד עשיו, פן יבוא קם עם הבנים, שטימט אבער נישט, איז אזוי, קען זיין ער דאווענט פאר זיך, דאווענט ער מצד די חסד, מצד טאקע ס'קומט אים נישט, אפילו קטנתי מכל החסדים, אבער נישט מצד דאס די אייבערשטער האט אים צוגעזאגט, און פאר די קינדער, דאס מיין איך. יא אבער איך רעד, וואס זאגסטו ואתה אמרת היטב היטב עמך? איך פיל אז יעקב איז אין panic, so לערן נישט אריין זיינע ווערטער, ווען איינער נישט דא panic אזא זאך, דאווענט ער דאס איז נישט דא אזא זאך, דאס איז נישט דא אזא זאך, דאס בין איך נישט מסכים מקבל צו זיין. ער איז אין panic, אבער יעקב אבינו'ס, יעקב אבינו'ס תפילה אין א state פון panic איז גאנץ הלכות תפילה פאר אונז, יא? ס'איז נישט קיין, נישט דא אזא זאך, ער איז נישט all over the place. ער פירט א conversation דא מיט די אייבערשטער, יא? ער זאגט, ס'איז זייער זייער א מסודר'דיגע שמועס, ער הייבט אן אזוי, דו האסט מיר געזאגט אזוי, איך בין מכיר אז דאס קען איך שוין נישט נוצן, so יעצט דאווען איך אן דעם. אבער למעשה האסטו מיך געזאגט, ואתה אמרת. זאג איך דיך, ווייל ער לייגט צו א נקודה ואתה אמרת וואס ער האט נישט געזאגט פריער. ער זאגט ושמתי את זרעך כחול הים אשר לא יספר מרוב. און דאס, אפילו דו לייגסט מיך אוועק, מיינע קינדער גייסטו מוזן save ן anyway. פארוואס save איין קינד? save איין דינער? שלא יספר מרוב. ניין, דאס שלא יספר מרוב. א גרוי, בסדר, whatever, עפעס דא דארף דארף גע save ט ווערן. ווייל דו זעסט, אין זיין. ער זאגט והיה המחנה נשאר, he is assured אז איין מחנה גייט זיין לפליטה. ער רעכנט זיך אויף דעם, מ'ווייסט נישט, יעצט אזוי, יעצט, so דאס איז די תפילה, okay? so די תפילה על כל פנים גענוג אז מ'דארף אביסל מער זעהן דא וואס די אנהייב וואס די סוף און וואס די מיטן. okay, יעצט איז אזוי, די מלחמה, קיין גרויסע strategy איז נישט דא דארט, ס'איז דא א strategy פאר א massacre, פאר א holocaust, נישט דא קיין, נישט דא קיין offensive strategy, סתם, הלא דבר היא, מ'דארף משים לב זיין, רש"י זאגט אז וויאזוי ווייס איך אז זיך אנגעגרייט פאר מלחמה, ווייל ס'שטייט והיה המחנה נשאר לפליטה. דאס דאס איז נישט דאס איז נישט קיין strategy פאר מלחמה, דאס מוז מוחל זיין, דאס איז א strategy פאר א מלחמה מצד עשיו, יעקב אבינו fight נישט. איז ווייטער, ווייטער דאס איז נישט קיין מלחמה, אויב דאס איז דיין strategy פאר מלחמה, איז טו מיך א טובה, גיי, don't enlist, don't enlist אין די SEALs, פארשטייסט, גיי נישט דא. ווי איז דא א battle דא? he's preparing for massacre, he's not preparing for א battle, דו זעסט א battle דא? ווייז מיך די חומש און איך א battle. דאס איז נישט קיין battle, דאס איז א מ, דאס איז, דאס רוף איך א holocaust. דאס מיינט אז ס'גייט קומען דאס און מ'גייט באהאלטן אין די bunker. יעצט א איד אין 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 וואס האט געגעבן זיין זון פאר די farmer וואס איז געוואוינט next door, האט פרובירט פאר מלחמה אדער האט פרובירט פאר א פאר א שואה? אזוי? האב איך א מורא'דיגע קשיא, אויב יעקב אבינו האט געהאט די ability פארוואס האט ער זיך נישט צוגעגרייט פאר דעם? קוק אין די פסוקים! fine, okay, איך בין מסכים, איך בין מיט דיר. און no problem, איך גיי מיט דיך, אבער מען דארף ערשט משים לב זיין אז יעקב אבינו האט נישט פרובירט א offensive strategy, נישט דא קיין offense. און איך דו ביסט banned. וואס? רש"י ניין איך דין זיך נישט מיט רש"י, איך ניין איך ווייס אלעס, איך בין מעורר א point אז דו דארפסט משים לב זיין, זיי זיי יא, און מ'גייט רעדן פון זיי אין א מינוט, אבער יא, מענטשן וואס זענען האלב געווען דיין baby היינט שלישי למילה יא? כמעט. די 11 אזייגער איז שוין היינט די שלישי למילה. anyway, אבער יא, שכוח. שמעון ולוי קענען אויך נישט. שמעון ולוי זענען נישט אין די situation. לאמיר לאמיר זייער שטארק פארשטיין, שמעון און לוי זענען ערשטנס מסתם אפאר יאר עלטער at this point. איך האב א גרויסע dilemma, וויפיל צייט האט געפעסט פון פרשת ויצא צו פרשת וישלח, איך בין נישט קלאר. איך וויל זאגן אפאר יאר האט געפעסט, אפילו איך האב נישט קיין ראיה אין די פסוקים. איך האב אפאר סיבות פארוואס איך וויל אזוי זאגן. דערמאן מיך נאר פארוואס איך דארף אזוי, איך וויל אזוי זאגן, איך וויל זאגן אזוי. וואס שטייט אין די סדר אין די פרשה איז דא א meeting מיט עשיו, נאכדעם גייט מען קיין שכם, מען settle ט, מען גייט קיין שכם, נאכדעם בנימין ווערט געבוירן. ס'איז דא ראיות אין די פסוקים וויפיל עלטער יוסף איז געווען פון בנימין? איך רעד plain חומש, דא עפעס נישט וואס איך ווייס. נישט איך ווייס, okay. יעצט, again, וואס אונז ווייסן יא איז, איך וועל זאגן ווי limited אונז זענען, ווייל יוסף איז געווען 17, so דאס גייט זיין די key. יוסף איז 17 ביי מכירת יוסף וואס איז נאכדעם וואס רחל איז אוועק. ווי לאנג? איך האב נישט קיין אהנונג, עס קען זיין א טאג פריער. רחל איז אוועק פאר מכירת יוסף, לכאורה, by the way, שטייט נישט אין די פסוקים, אבער לאמיר זאגן לכאורה. ניין ניין, ס'נישט קיין מדרש, ס'איז אפענע חומש, יא. מיתת רחל שטייט אין פרשת וישלח, און מכירת יוסף שטייט אין יוסף. אונז גייען מיר נישט מיט. זייער גוט, so לאמיר זען וויאזוי ChatGPT איז צוגעקומען דערצו, יא איך וועל דיך ארויסהעלפן. יא. דו קוקסט אן יעקב אבינו, דאס וועל איך זאגן, איך ביידע זענען, איך קוק נישט אן יעקב אבינו, אז I'm sorry. יעקב אבינו איז נישט. גערעכט, אבער please, נו, מען רעדט, מען קען דאס, ניין, דאס בין איך נישט מסכים. יעצט, לאמיר, לאמיר, לאמיר גיין אזוי. לאמיר צוריק גיין. אה, so יוסף איז 17. Okay, יוסף איז 6 יאר אלט. יא, יוסף איז 6 יאר אלט, ווען מען אנטלויפט פון לבן. Right? So צווישן פרשת וישלח און פרשת וישב איז דא בערך, מען קען, האט אפאר יאר צו שפילן מיט. מען האט בערך 13 יאר צו שפילן מיט. נאכאמאל, ס'איז 13 יאר. די שאלה איז נאר ווי לאנג גייט די פארן פרשת וישלח אננעמען. פון די ענדע פרשת ויצא ביז די אנהייב פון פרשת וישב איז 13 יאר. יא, 11, גערעכט, 11 יאר. וויאזוי ווייסט מען ער איז 6 יאר דארטן? ווייל ס'שטייט ויהי כאשר ילדה רחל ליעקב, האט ער געזאגט איך וויל אהיים גיין. דאס איז נאך די 14 יאר. ס'איז געווען 14 יאר 14 יאר, און נאכדעם האט זיך אנגעהויבן נאך זעקס, די נעקסטע 6 יאר. דאס איז, יא, די, יא, אזוי משמע אין די פסוקים. So, ער איז געווען 11 יאר אלט לכאורה. 11 יאר. 11 יאר אינצווישן. יעצט וויפיל יאר איז, יעצט אין 11 יאר, דארפסט פארשטיין, ווי אלט זענען שמעון ולוי ווען מען גייט ארויס, ווי אלט איז דינה ווען מען גייט ארויס? אויך זי איז זייער יונג. איך מיין פאר די מעשה פון שכם צו זיין justified דארף זי זיין אביסל עלטער. ס'דארף זיין א עידזש ווי עס קען איינעם געפעלן, איך ווייס נישט, זי דארף זיין א teenager, איך מיין זי דארף זיין א teenager. So ניין, עשיו וועט נישט שטימען. און ווייל עשיו איז, עשיו איז זי, איז זי זיכער סאך יונגער, ווייל ביי עשיו איז זי ממש גלייך דא, עשיו איז גלייך ווען מ'איז אריין געקומען קיין ארץ ישראל. פיין, יא. קען זיין אויך, די תביעה וואס, די תביעה וואס עשיו האט אויף דינה איז לאו דווקא ווייל זי איז א יפת תואר און א יפת מראה. עס קען זיין ער האט א תביעה אלס בת אחיו און ער וויל זיך אריינדרייען אין די משפחה. איך ווייס נישט צו ס'איז די זעלבע עלעמענט פון שכם. שכם איז לכאורה זייער איז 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 יא, איז א אונס און ס'איז ס'איז זי איז א יפת תואר, לכאורה איז זי יא זי איז אזוי ווי אלע אמהות, יא מ'זעט אינטערעסאנטע זאכן אין די פסוקים אז די אמהות זענען אלע געווען שיין, יא כ'האב שוין גערעדט דערפון לעצטע וואך, מ'האט גערעדט דערפון לעצטע וואך? שרה שטייט עס? שטייט בפירוש אין חומש, איין מינוט, לאמיר keep me out of this, ביי שרה שטייט עס מודגש, חוץ פון לאה, ביי לאה שטייט קלאר פארקערט, לכאורה ביי לאה שטייט קלאר פארקערט. פשטות איז עס א contrast פון עיני לאה רכות און רחל יפת תואר יפת מראה. יא, סתם, ס'איז א נקודה וואס מ'דארף עומד זיין אויף. Okay? ניין, ס'איז אפען, again, איך זאג נישט קיין פרשנות דערביי. איך קען זאגן פרשנות אויב דו ווילסט. אבער למעשה ס'איז א חשוב'ע זאך אז יא, אז ס'איז א חשוב'ע זאך, מ'דארף עומד זיין אויף דעם. Anyway, איי רדק, די רדק, די רדק נעמט זיך דערצו. סתם. By the way, סתם אזוי ווי די. יא, so פארקערט. יא, מען קען עס לערנען טאקע אזוי, מען קען עס לערנען ביידע וועגן. תרגום אונקלוס, תרגום אונקלוס לערנט עס אזוי, אז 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 שפירא איז על כל פנים, אבער למעשה דארט קען איך הערן מער אין פשט אז אפשר א contrast צו רחל, אבער פיין. Anyway, דאס איז דאס איז די מפרשים שוין אויפן פלאץ. על כל פנים, ווי זענען מיר אונז אנגעקומען דא? אה, וועגן דינה. איז וועגן דעם מיין איך אז מען דארף דא add ן אביסל צייט צווישן די מעשה פון, ווייל סיי שמעון ולוי זאל זיין אביסל עלטער, ס'זאל נישט זיין סתם 12 יעריגע בחורים, און אויכעט אז א רגע, ווען זענען שמעון ולוי געבוירן? יא, שמעון ולוי קען נישט זיין צו אלט, ווייל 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 20 minus 7, right? ראובן, ראובן, יא, און שמעון און לוי זענען again, יעדער איינער איז, זענען אלע א יאר יונגער, so ווי אלט זענען זיי? So גיב זיי נאך אפאר יאר זענען זיי עלטער, יעדע יאר וואס איז עלטער איז בעסער די מעלה, כדי. מער מתקרב אל הלב. Anyway, אבער ס'איז זיכער אז יעצט, again, זיי האבן manipulated די שטאט, און זיי זענען אלע געווען קראנק, און זיי האבן דווקא נישט געוואוסט, זיי האבן זיי, ניין שטייט זיי האבן זיי אויך גענומען ביי surprise, יא, so זיי האבן גענומען א שטאט פון קראנקע מענטשן ביי surprise, און זיי האבן געמאכט א massacre, okay. און זיי זענען געווען די שבטים. און זענען געווען די שבטים. יא יא, אבער איך זאג, דאס איז זייער א אנדערע situation, און לאמיר דאס גוט אוועקשטעלן, אז יעקב אבינו מיט 1000 קינדער, מיט 1000 שעפסעלעך, קעגן 400 מענטשן, מיט פלגשים און ווייבער, מיט דאס, וואס ווילסטו? דו האלטסט זיי זענען א position צו fight ן? ווי, again, איך רעד וואס שטייט אין חומש, איך רעד וואס שטייט אין חומש, אין חומש איז נישטא אזא זאך, און דאס זאג איך, יעקב אבינו prepared zero offense אין די מעשה, סתם לאמיר עס appreciate ן, און אפשר קען מען, by the way, זען א מורא'דיגע טיפע נקודה, ווייסט מ'וועט שוין אלע זאגן אז עפעס גייט מיך אן, איך האב דאך נישט עפעס אנדערש צו זאגן anyway. So דאס איז די שיעור לעצטע יאר, מ'דארף מעיין זיין מיט די שיעור לעצטע יאר. איז געווען ממש גענומען אויף די גאנצע זאך, איך האף די עולם האט עס געזען, ס'איז זייער א וויכטיגע שיעור, די שיעור לעצטע יאר איז געווען, ערשטנס האט א גוטע title, ס'הייסט Wrestling Angels and Demons, so ערשטנס דאס איז א גוטע שיעור, ווייל די שאלה איז ווער דער מענטש, ווער דער מלאך איז געווען, יעקב אבינו שלאגט זיך מיט א מלאך, די שאלה איז ווער דער מלאך איז, so דאס איז געווען די נושא פון לעצטע יעריגע שיעור, און מ'גייט נישט איבערגיין, מ'גייט נישט איבערגיין די שמועס, איז דאס וואס bother ט משה אז ווי קען זיין מ'fight זיך מיט א מלאך, איז עיין רמב"ם, און רלבג וואס דאס אלעס האבן גערעדט לעצטע יאר וואס זאגט אז די מעשה איז טאקע נישט געשען בהקיץ, ס'איז געווען א חלום די גאנצע מעשה, און די רמבן איז שרעקליך נישט happy מיט דעם, די רמבן אין פרשת וירא, עיין שם שם, יעצט גיימיר נישט איבערגיין זאכן וואס מ'האט שוין געשמועסט. Anyway. ווי בין איך דא? אה, יעצט, ס'איז דא א געוויסע נקודה, על דרך המוסר מיין איך, וואס מ'קען דא זאגן, אין די דורון תפילה מלחמה. די דורון תפילה מלחמה איז אזוי. תפילה איז basics, יא, תפילה יעדער פארשטייט, איך מוש ברוך הוא אני יכול. תפילה איז איז פשוט. א מענטש, ס'איז דא א fight, ס'איז דא א struggle, איז פיין, מען דארף סייעתא דשמיא, נישט סייעתא דשמיא גארנישט דא. יעצט סייעתא דשמיא אויכעט, מען דארף מסביר זיין וואס דאס מיינט. תפילה קומט אין א פלאץ ווען דו פארשטייסט, ס'איז דא, דאס זאג איך, ס'איז דא אפאר key components אין יעקב אבינו'ס תפילה, וואס זאגט דיך ווי אזוי די תפילה פון א מענטש דארף אויסזען, א ריכטיגע תפילה. So, ס'איז דא א תפילה וואס וואס ס'איז נישט טבעי. פשט איז אזוי, א מענטש וואס קומט אז ס'קומט מיך, ס'קיינמאל, דאס איז נישט, נישט דא אזא זאך, ס'קומט, פארקערט, תפילה קומט אין א פלאץ ווי דו האסט א הכרה פונקטליך ווי דו שטייסט לפני השם, און אז דו האסט אזויפיל די כל החסדים און כל האמת, און אסאך מאל א מענטש טראכט okay, ווייסט מה יעקב אבינו זאגט כל החסדים כל האמת, ווייל כי במקלי עברתי ירדן ועברתי את שני מחנות, וואס מיט מיך? איך האב נישט מקלי עברתי ירדן ועברתי את שני מחנות, איז איז דאס, דאס איז פיין, דאס איז די human condition פון פון ויש לי רב און יש לי כל די וואכעדיגע פרשה, און דאס איז איז א מורא'דיגע זאך, איך האב פונקט גערעדט מיט היינט איינעם וועגן דעם, מ'האט גערעדט וועגן, מ'האט גערעדט וועגן וועגן די תאווה פון עשירות, so יעדער האט זיך זיין עשירות בכלל, ס'איז סתם ס'איז א מורא'דיגע זאך, אסאך מענטשן וואס זענען נישט אין די game פון עשירות רעדן אסאך וועגן די תאווה פון עשירות, אבער זיי כאפן נישט אז אין זייער game, יעדער האט זיך זיין game, יא? So לאמיר זאגן דיין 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 עשירות איז אז דו האסט א גרויסע ישיבה, און דו ביסט די בעסטע בחורים, דיין עשירות איז צו קענען זאגן א גרעסערע ישיבה מיט מער בחורים, יעדער האט זיך זיין עשירות, און ס'איז אלץ די זעלבע condition, יא? Meaning יעדער, so די condition פון עשירות איז אז יש לו מנה רוצה מאתים, א מענטש וויל אייביג מער. So אונז זעמער wired, איך מיין ס'איז באמת biological, איך ווייס, איך מיין ס'איז ממש אין די core DNA פון א מענטש, אז ער איז אייביג wired צו צו וועלן נאך. יעצט וואס געשעהט איז, by definition, ווען דו טראכסט פון די נאך, מיינט עס אז דו טראכסט שוין וואס דו האסט. ווייל ווען דו טראכסט וואס דו האסט, איז דעמאלטס ביסטו happy. אויב דו ביסט happy, גייסטו דאך נישט טראכטן פון נאך. די גאנצע מציאות פון טראכטן פון נאך איז ווייל ווייל אויב דיין אויב דיין mind איז focused אויף ווי דו ווילסט זיין, איז טראכסטו קיינמאל נישט ווי דו ביסט יעצט, ווייל דו ביסט יעצט איז דאך נישט נוגע. Right? Meaning, יעצט האט די, יעצט האט די, די, לאמיר רעדן ביי יענעמ'ס תאוות, okay? So, יענעמ'ס תאוות איז אז, אז, יא, דו drive סט א, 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 א decent car, יא, drive סט א, יא, ניין, drive סט א decent car, יא, יא, א נארמאלע קאר, א, א Avalon, יא, Avalon, ס'טוט אלעס וואס א נארמאלע קאר דארף טון, יא, יעצט. דאס איז, דאס איז שוין נישט, דאס איז שוין נישט אין דיין, דו ווילסט drive ן א בעסערע קאר, right? So יעצט, דו טראכסט נישט פון די fact, דו טראכסט נישט פון וואס דו האסט, ווייל דיין מח וויל, ווייל דו ווילסט compete ן, דו ווילסט האבן בעסער, דו ווילסט האבן מער, און ממילא automatically דו טראכסט נישט וואס דו האסט יעצט, ווייל אויב דו טראכסט וואס דו האסט, ביסטו content מיט וואס דו האסט. So, די גאנצע, די גאנצע shift אין די מח איז פאר וואס דו ווילסט. יעצט, דאס, דאס, איך רעד אסאך ווייל איך טראכט, וואס איך וויל און וואס איך האב, נעמען די מענטש אויף צוויי פארקערטע directions. דאס וואס איך האב ברענגט א מענטש צו gratitude, ס'ברענגט אים צו ענווה, ס'ברענגט אים צו appreciation, ס'ברענגט אים צו זיין א צנוע, און דאס וואס איך וויל ברענגט אים צו competition, צו greed, צו fight ן, ס'איז צוויי זייער זייער אנדערע פלעצער, ס'נעמט א מענטש אויף צוויי אנדערע trips אינגאנצן, באמת, די experience פון אדורכגיין לעבן און איך דארף unlock ן די נעקסטע level, איז again, קיינער נישט באשולדיגט ווייל יעדער איינער טוט עס, און ס'איז די human condition דאס צו טון, מ'דארף עס fight ן און מ'דארף עס resist ן, מ'דארף וויסן אז מ'האט די פראבלעם. אבער אזוי איז די מציאות, אונז טראכטן אייביג אויף וואס נאך, יעצט ווען דו טראכסט וואס נאך, טראכסטו נישט פון וואס דו האסט. יעצט, so יעדע מענטש בעצם, ווען ער, ווען ער flip ט, ווייל יעקב אבינו קען אויכעט זיין א victim, יעקב אבינו איז א ריזיגע victim, איז אוועקגעלאפן א גאנצע לעבן, איז, זיין טאטע האט אים קיינמאל נישט ליב געהאט, אדער על כל פנים נישט גענוג, און, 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 ביי אים אינדערהיים איז ער דאס, איז אוועקגעלאפן ווייל, ווייל ער נישט געקענט זיין אינדערהיים מיט זיין טאטע, ווייל זיין ברודער וויל אים הרג'נען, און בכלל ס'נישט געווען זיין עצה, ס'איז געווען זיין מאמע'ס עצה, און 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 זיין שווער האט גענומען advantage און אים בכלל אריינגערוקט מיט די wrong ווייב, ער איז אוועקגעלאפן א גאנצע לעבן, און ער ער קען זיין א victim, און די אייבערשטער by the way האט אים צוגעזאגט, און די סיבה פארוואס ער איז א victim לכתחילה איז וועגן די ברכות און וועגן די די דאס, so בעצם ער איז א victim. אבער ס'איז נישט אמת, דאס זאג איך, די תפילה דא, די fact אז יעקב אבינו זאגט, איך קען בעטן, איך האב, איך האב, איך קען technically נעמען די אייבערשטער אין דין תורה, מאכן א motion בית דין, און די אייבערשטער מיך שולדיג ווייל ער האט מיך צוגעזאגט, און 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 ביי די מראה פון די סולם און דאס, אבער ער נעמט נישט די אייבערשטן אין די תורה. קטורתי מכל החסידים כל האמת, כי מקנה ואתי יענה ואתי שני מחנות. so א מענטש ווען ער קומט לפני השם, און ער בעט עפעס, און דו קענסט בעטן, בעטן איז די פארקערט, וועם דען זאלסטו בעטן? און נישט נאר זאלסט בעטן, זאלסט complain ען, זאלסט שרייען, אלעס קען מען טון צום אייבערשטן. יא, פארקערט, ווייסט. ניין, ס'קומט פון צוויי אנדערע פלעצער. ס'דא אמאל ווי איינער איז תובע אז ס'קומט מיך, און דו האסט מיך געזאגט, און ס'קומט מיך, און איך וויל, און נאכדעם איז דא א מענטש וואס זאגט הער מיך אויס. בעצם, דו מצדך האסט געטון above and beyond, דו האסט שוין יוצא געווען אלע שיטות. למעשה איך בין אין א פראבלעם, please העלף מיך ארויס. ס'איז צוויי, ווען דיין ווען דיין זון טוט עס צו דיך, האסטו צוויי זייער אנדערע reactions, נישט קיין שטיקלעך תורה. יא ווען ער זאגט, יא מיין, למשל, מיין קינד זאגט you owe me אדער עפעס, ס'רעגט מיך מורא'דיג שטארק אויף. איך owe דיך גאר, absolutely גארנישט. הייב מיך נישט אן מיט איך owe דיך, איך owe דיך נישט, לאמיר דאס אוועקשטעלן. איך owe דיך נישט, איך האב דיך גענומען, איך האב דיך געזאגט, נישט קיין נפקא מינה, איך owe דיך נישט. יעצט, וואס bother ט דיך אזוי שטארק ווען די קינד זאגט דיך אז דו owe סט אים? ווייל ווייל דו אנערקענסט נישט אז דיין גאנצע מציאות איז איך איך טו יעדע זאך, טויזנט זאכן וואס דו קענסט קיינמאל נישט משיג זיין, בין איך געווען אויף נעכטן נאכט און איך האב גערופן א תורה מיט א מלמד, איך האב זיך משוגע געמאכט, דו זאגסט מיך איך owe דיך. איז דאס, so יעקב אבינו קומט אן נעם איך אויס, באשעפער, איך פארשטיי, איך האב מיך גארנישט, אבער למעשה איך בין פארלוירן, וועם דען זאל איך גיין? זאל איך גיין צו יענעם? וועם דען זאל איך בעטן? מלכי ואלוהי כי אליך אתפלל, דוד המלך זאגט, הער מיך אויס מלכי כי אליך אתפלל, וואס מיינט כי אליך אתפלל? ער זאגט מיין מיינט technically איך וואלט געגאנגען צו די שכן, אבער איך גלייב נישט אין אים, וואס זאל איך טון? איך ווייס צו וועם דען זאל איך גיין? פיין, איך בין, anyway, איז די תפילה איז, דאס איז די יסוד פון די תפילה, די תפילה פון יעקב אבינו איז, באשעפער איך בין completely פארלוירן, ערשטנס איך קען נישט אליין, ס'איז א מורא'דיגע נקודה אויך, איך קען נישט אליין, איך surrender, ווען ער קומט צו די אייבערשטער איז, ווייל ביסט נישט מיין second option, ס'נישט פשט אז יא אסאך מאל איז דארף מען דארף אויסטשעקן אלע boxes יא, כ'האב אמאל געהערט און איינער געזאגט אז דאס איז א atheist אבער די סיבה פארוואס ער פירט א religious לעבן איז פאר די statistic פאר די chance אז איז ער וויל ער זאגט אזא חשבון ער זאגט אכציג יאר ער זאגט אזוי if the religious people are right דעמאלטס דעמאלטס eternity איז א מורא'דיגע לאנגע צייט. יא, eternity איז א מורא'דיגע לאנגע צייט צו suffer ען. so, statistically איז איז גייט דאס. יעצט דאס איז נישט קיין אידישע לעבן, און דאס איז גארנישט, ער האט קיינמאל נישט געגעבן קיין טובה אין my opinion. אבער דאס איז בכלל נישט קיין אידישע לעבן. די נקודה דא איז אז אז ער קומט דא צום אייבערשטן הער מיך אויס, איך קען נישט, איך בין פארלוירן, הצילני נא מידך ומיד עשיו, ירא אנכי את בני וקיין אם הבנים. יא, דאס איז א צוקלאפטע תפילה, א צובראכענע תפילה, איך קען נאר דו קענסט, דו קענסט מיך העלפן, יא, הצילני נא געט, איז דא איז דא אמונה דארט, right? דו קענסט מיך העלפן, קיצור וועגן דעם זאג איך, דו זאגסט עס איז א פארלוירענע תפילה, יעדע האלבע ווארט אין דער תפילה איז נאך א יסוד אין הלכות תפילה וואס דו קענסט לערנען פאר צוויי חדשים, דאס איז, דאס איז יעקב אבינו, פארגעס נישט, יא, דאס איז וואס איך זאג, די די אלע elements ווען ווען דו שטעלסט זיך דאווענען דיין שמונה עשרה, דו דארפסט האבן א piece פון יעדע element פון די תפילה אין דיין אין דיין שמונה עשרה. די, פיין. דאס איז די תפילה. די דורון, דורון איז א מורא'דיגע פראקטישע זאך. די דורון איז פראקטיקא. צו avoid ן די קאנפליקט, אויב דו קענסט. און די אמת איז, אונז קען מען דאס אביסל ארייננעמען אין פראקטישע מלחמת היצר. יא, ווייל כידוע עשו איז דאך די יצר הרע. איז איז אזוי. תפילה מ'דארף דאווענען. דאס איז number one. מ'דארף דאווענען. דאס איז נישטא קיין discounts אין די וועג. יא, אבער וואס האב איך געוואלט זאגן מיט דעם? אה, די יש לי רוב יש לי כל און יעקב און עשו איז אז כל, יא יעקב אבינו זאגט יש לי כל. וואס מיינט יש לי כל? וואס זאגט ער? לאמיר קוקן די פסוקים אינעווייניג. יא, נעם עס, ניין איך וויל נישט. יא, דאס איז ווען מ'געט די tip און ער דארף עס נישט עכט, ער וויל דאס יא. און מ'זעט צום סוף וואס געשעט, יא? איך דארף עס נישט, איך דארף עס נישט. זאל שוין זיין. ווייס איך מיין, דאס זאל שוין זיין. ויפצר בו ויקח, יא? וואס זאגט, וואס זאגט, וואס זאגט עשיו? לאמיר צוריק גיין אין די פסוקים דא. ויאמר עשיו יש לי רב אחי, יהיה לך אשר לך. איך האב אסאך, און דו זאלסט האבן דאס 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 איז דיינס. Okay. און וואס זאגט יעקב? וואס זאגט ער? קח נא את ברכתי אשר הבאתי לך, כי חנני אלהים, כי יש לי כל. ויפצר בו ויקח. איך ווייס נישט וואס אנדערע מענטשן פרעגן, איך זאג דיר וואס שטייט אין חומש. איך זאג דיר אין כל, וואס שטייט אין חומש, וואס שטייט אין חומש, וואס שטייט דא? יא? זאגט רשי, דאס זאג איך דיך, so איך זאג אז רשי ליינט חומש, so ס'שטייט יש לי כל כל ספיקי, ווייסט וואס די יש לי רוב, יוסף מ'דארף זיין, יעצט again, so איין מינוט, so איך בין מיך באדער נישט איז חומש קשיא, איך וואס איך וואס איך זאג איז, so רשי זאגט נישט, רשי זאגט האלב וואס איך זאג, מיני אזוי, די part ווי יעקב זאגט יש לי כל, דאס איז די יסוד. יש לי כל מיינט איך האב בעצם אלעס, איך בין satisfied, און דעם איז ס'איז א combination פון דעם אז חנני אלהים, יא, חנני אלהים, יש לי כל, איך האב, די אייבערשטער געבט מיר, איך האב אלעס איך דארף, און איך האב אזויפיל, ס'איז מורא'דיג. עשו זאגט איך האב אסאך, יא, יעצט איך האב אסאך, איך האב אסאך איז זייער אנדערש ווי איך האב, איך האב אלעס, איך האב אלעס איז נישט דא קיין מקום פאר מער, יא, קענסט נישט האבן מער פון אלעס, איך האב אסאך, איך קען האבן נאך אסאך, יא. דאס איז, דאס זאגט ער אבער נישט. ער זאגט, יש לי כל. כל, דו קענסט גארנישט צולייגן צו כל. ס'איז נישט דא מער כל ווי כל. וועגן דעם זאגט יעקב אבינו, איך האב אלעס. און ממילא, finished. יעקב בעצם'ס גישה אין לעבן, דאס זאג איך, יעקב'ס גישה איז אז איך האב אלעס. און עשו'ס גישה איז איך האב אסאך. איך האב אסאך, איך האב מער, איך האב, whatever ס'איז. יא, דאס איז די, דאס איז די עומק, דאס איז די חילוק. Anyway, דאס איז צוריק צו די. אויך האב איך גערעדט ביידע אין גשמיות. פיין. יעצט איז אזוי. יעצט, דאס איז די דורן, דאס איז די תפילה, די מלחמה. יעצט אזוי, איך מיין, איך האב געוואלט רעדן פון עצת היצר. So, אין עצת היצר, עצת היצר דארף מיין איך איז אזוי. מלחמת היצר. מלחמת היצר איז אז מען דארף at a certain point מאכן א געוויסע חשבון. אז ס'דא, ס'דא יעקב גייט באגעגענען עשיו. און at a certain point מאכט יעקב א חשבון. So, וואס איז די intel? די intel איז אז עשיו קומט וארבע מאות איש עמו. יעצט, יעדער איינער ווייסט אז עשיו מיט אלע זיינע ארבע מאות איש, עשיו איז א איש ציד איש שדה, נישט היינט, עשיו איז שוין ווי אלט? 100 יאר אלט בערך ביי די מעשה דא. עשיו איז שוין 100 יאר אין די דזשים. איז איש שדה, נישט קיין joke, איז איש שדה. מיט חיות, מיט נמרוד, מיט די גאנצע מעשה, יעדער קען די מעשה. יעקב אבינו איז יושב אהלים. יושב אהלים איז א גאנץ אנדערע ביזנעס. ער איז נישט געווען אין די דזשים, ער האט נישט גע worked out, און finished. So יעצט, דו דארפסט זיי stack ן איינער קעגן דעם צווייטן. יעקב אבינו האט פיר ווייבער, 11 קינדער, און מיט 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 1000 בהמות, און ער קומט מיט א team פון א SWAT דאס. חברה זענען ווי ס'ברויך צו זיין. פאר יעקב אבינו צו fight ן offensively מיט עשיו איז suicide. יעקב אבינו איז נישט קיין משוגענער, נישט suicidal. דאס איז א נקודה וואס מ'דארף מכיר זיין. Fight ן ווען דו פארשטייסט די odds, און אלס אן adult, און דו גייסט fight ן מיט עשיו מיט ארבע מאות איש עמו, און דו האסט פיר ווייבער מיט 11 קינדער, קליינע קינדער, איז דעמאלטס האסטו committed suicide. יעצט, די offensive battle אין די situation איז נאריש. און די אמת איז, אויב אונז גייען אונז פלאנען צו אונזער מלחמת היצר, איז אין א געוויסע וועג קען מען מאכן די זעלבע חשבון. טראכט אריין, איך האב א ווייב מיט קינדער, איך דארף מאכן פרנסה, איך דארף לערנען די דף, איך האב טויזנט זאכן וואס איך דארף טון אין מיין טאג, כ'האב מענטשן וואס געבן מיך attitude, מענטשן געבן negativity, זאכן וואס געשען אין מיין, כ'האב אסאך אסאך זאכן. At any given point, מיין קינד האט מיך אויפגעוועקט דריי מאל אינמיטן נאכט, איך בין נישט אין א position יעצט צו fight ן, איך בין נישט יעצט, ווייסט וואס איך מיין, איך בין נישט אין די position צו fight ן. יעצט, איך קען fight ן איינער וואס איז אין מיין league, אבער די פראבלעם איז עשו קומט נישט אליין. די יצר הרע שטייט אין גמרא, מתגבר עליו בכל יום, מתחדש עליו בכל יום, ער איז געשלאפן ביינאכט, האט נישט קיין ווייב, האט נישט קיין קינדער, האט נישט קיין פראבלעמס, האט נישט גארנישט. האט resources פון דא ביזן הימל, האט אלע געלט אין די וועלט, האט אלעס. פשוט די odds זענען נישט fair, כ'מיין מ'דארף עס מכיר זיין. ס'איז ס'איז יעצט אויב איך גיי, אויב מיין טאג גייט באשטיין פון אויפשטיין און איך גיי אים געווינען היינט א מלחמה, איז ביסטו געגאנגען אויף א suicide mission. נישט דא אזא זאך, דו גייסט נישט געווינען. מיין טראכט טראכט במציאות, טראכט אלס אן adult. ער האט די גאנצע וועלט און דו קענסט נישט אדורכגיין קיין 3 מינוט און ער זאל דיך נישט קענען האבן, ער האט אזויפיל agents, יעדער ארבעט פאר אים. טראכט, ס'איז דא 7 ביליאן מענטשן אין די וועלט, וויפיל agents האט ער, וויפיל evil, וויפיל וויפיל רע איז דא, וויפיל agents פאר רע איז דא, און וויפיל, ס'איז דא אזויפיל industry וואס זענען געבויט אויף אויף manipulate ן און אויסקוועטשן מענטשן. So ווער איך אויסגעקלאפט הושענא, overwhelmed, מיד, bankrupt, איך גיי זיך נעמען צו אים? ביסט נאריש? וואס יא? די מלחמה פון יעקב אבינו איז נישט offensive. די מלחמה פון יעקב אבינו איז מורא'דיג. וואס טוט ער? ויחץ העם שתי מחנות. פן יבא עשו אל מחנה אחד ויכהו ויבא מחנה שני לפליטה. וואס יעקב טוט אזוי, יעקב זאגט, ס'גייט דאך דא זיין א battlefield. איז וואס גייט זיין אויף דער battlefield וויל איך נישט טראכטן. אבער וואס איך קען אוועקרוקן פון דער battlefield, דארף דאך לכתחילה נישט זיין אין די מלחמה. די idea פון ויחץ איז אז ער רוקט, ער בעצם רוקט א ריזיגע חלק אראפ פון די battlefield לכתחילה. און בעומק, רבי ר' בונם האט געזאגט, וואס איז געווען נאפאליאן'ס גרויסע הצלחה? יעצט איך האב עס נישט נאכגעקוקט אויף ChatGPT צו זען אויב די ער איז אויך מסכים, אבער וואס דארף ער, וואס ווייסט ער, וואס ווייסט ער? אבער ער האט געזאגט אזוי, דער רבי בונם געזאגט אז נאפאליאן'ס הצלחה איז געווען אז אזוי, וואס געשעט ביי מלחמה? עכטע מלחמה, ליין וועגן סטאלינגראד לאמיר זאגן, יא, לדוגמא, וואס איז א מלחמה? יא, א מלחמה איז אז דו האסט דיין capital, איך וויל דיך דיין capital, יא, פארוואס קום איך? איך וויל דיך אראפ נעמען פון בענקל, so איך וויל דיין capital, so וואס געשעט? נעם איך אלע מיינע בעסטע soldiers און איך לייג אים צו דיין capital, איך שיק אים צו די capital, וואס איז די פראבלעם? פראבלעם איז אז דו האסט גענומען דיין בעסטע soldiers און דיין reinforcements זענען ביי דיין, וואס גייט געשען? עס גייט זיין א שלאכט, וואס גייט געשען מיט דיין שלאכט איז, אין די best case scenario אז איך וועל דיך געווינען, האב איך נישט מיט דעם צו גיין ווייטער אין מלחמה, ווייל ווייל אלע מיינע גוטע סאלדאטן זענען געשטארבן אין די מלחמה. Right, so איך קום אן, א צוקלאפטע הושענא, איך האב גארנישט באקומען, איך האב גארנישט געוואונען. פיין, האסטו געוואונען, יו קענט קיפ איט אפ, ווייל דו קענסט נישט פון דארט ווייטער גיין. ר' בונם האט געזאגט אזוי, נאפאליאן האט געזאגט, איך גיי אין די פעלדער אין די וועלדער, קיינער דארף מיך נישט האבן. ביסט אמאל געווען אין נעבראסקא? קענסט פארן 8 שעה, ס'איז נישט געווען קיין איין הויז, cornfields, יא? אלע די cornfields האט ער געהאט. ער איז געגאנגען, ער האט באקומען נאך נאך דערפער, נאך דערפער, נאך דערפער, וואס קיינער דארף נישט, דא האט זיך נישט דא קיין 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 resistance, right? So דארט, דו גייסט און דו גייסט, נעמסט אריבער אלע אלע countryside, און נאכדעם קומסטו אריבער פון אלע זייטן צו די הויפטשטאט, האסטו ארומגענומען די גאנצע זאך איז אויס. די גאונות אין אין אזא מלחמה איז אז עשיו קען נישט care ן וועגן אלעס אויף די זעלבע צייט. די יצר הרע איז אויך אזוי, די יצר הרע care ט נישט וועגן אלעס. די יצר הרע האט ערקלערט וואס זיינע main posts זענען, און דאס וויל ער, און פאר דעם קומט ער. יעצט, אלע אנדערע זאכן אין די זייט, אנדערע זאכן איז neglected, בעצם מצידו. So דארט, ס'גייט אים נישט אן. יעצט למשל, ס'גייט נישט אן דו רופסט דיין מאמע איינמאל א וואך זאגן, שטאמט שוין, ער care ט נישט. איז דו טראכסט א מורא'דיגע נארישע זאך, right? אבער בעצם, למאי נפקא מינה? ער care ט נישט ער לערנט א פרק משניות נאכן דאווענען. ער האט, נאכאמאל, he has bigger fish to fry, ער קען דאך נישט invest ן אלע זיינע כוחות איבעראל. So, וואס געשעהט איז, אויב א מענטש בענטשט אין א בענטשער, און ער דאווענט אין א סידור, און ער האט אינזין א ברכה שמונה עשרה, און ער טוט כל מיני קליינע זאכן וואס קיינער care ט נישט וועגן, מען ignore ט אים, די יצר הרע בכלל נישט דארט. איז אזא, ווי אויב דו קענסט אראפרוקן זאכן פון די battlefield, ווייל וואס גייט געשען? די alternative קען איך דיר פארציילן, א חבר מיינער האט פארציילט ווי עס זעט אויס. עס גייט אזוי, א מענטש האט דאך זיינע צוויי דריי זאכן וואס ער שלאגט זיך מיט, יא? So ער גייט, עס קומט יום כיפור, עס קומט יעדע מאל ער כאפט א משבר, invest ער אלע זיינע כוחות און אלע זיינע emotions און אלע זיין guilt און אלע זיין התעוררות און אלעס invest ער אין בעצם צוויי זאכן אדער דריי זאכן. און אויב ער וועט מאכן א חשבון הנפש וועט ער זען זייט זיין בר מצוה אדער זייט ער איז געווארן 17 יאר אלט האט ער יעדע יאר געמאכט די זעלבע צוויי און דריי קבלות. יעדע יאר! Without fail! יעצט רבי לעבן, זאג מיר נאר, ווייסט מיין, העלא, האסט שוין געכאפט די memo? די צוויי זאכן גייען זיין א פראבלעם, מארגן און איבערמארגן, איך קען דיר שוין זאגן, עס גייט, עס גייט דיך באגלייטן פאר א לאנגע צייט די פראבלעם. זיי נישט קיין בהמה. די, די, ס'איז דא אזויפיל וואס ס'איז דא וואס ער קוקט נישט אויף. יעצט טראכט אריין אויב דו האסט יעדן טאג, אויב, איין מינוט, איך זאג נישט געב אויף, איך זאג אזוי, אויב דו האסט יעדן טאג גע גע דו בענטשט אין א בענטשער, נעם דאס ממש א קליינע קליינע דוגמא, יא, בענטשן אין א בענטשער, מיין טאטע איז געווען להשמיד, בענטשן נאך, מיין טאטע האט אמאל נישט געהאט קיין בענטשער, האט ער געשריבן ברכת המזון אויף א צעטל און נאכדעם האט ער געבענטשט. מיין טאטע איז ממש געווען משוגע די ענין, ווען אונז זעמער אויפגעוואקסן אינדערהיים האט מען געבענטשט נישט אין א בענטשער, מיין מאמע האט געמאכט אונז איבערבענטשן. כ'האב נאך קיינמאל נישט געפרעגט א רב צו זי געהאט רעכט אדער נישט, אבער למעשה אזוי האט זי געטון, זי האט געבענטשט אין א בענטשער בענטש איבער. און ס'איז א מורא'דיגע זאך, ס'איז א געוואלדיגע זאך. Anyway. יא, יעצט אזוי, קיינער קעיר נישט. באמת, די יצר הרע איז נישט דארט, פאר רוב נארמאלע געזונטע מענטשן. ער איז אין אנדערע פלעצער. יעצט, אויב דו בענטשסט אין א בענטשער, און דו לערנסט אפאר משניות יעדן טאג, און דו האסט אינזין איין ברכה שמונה עשרה, און דו טוסט דאס פאר א גאנצע יאר, ביסטו א אנדערע מענטש. יעצט, ס'איז דא compound interest, יא, די זאכן טוישן א מענטש. So, אויב דו ביסט אין א געוויסע momentum, און דו האסט אסאך, און דו נעמסט איין נאך א דערפלע, נאך א דערפלע, נאך א דערפלע, נאך א דערפלע, איז דו ביסט אנגעקומען, יעצט ווען דו face ט דיין יצר הרע, face ט אים נישט ווי א צעקלאפטע הושענא, ווייל טראכט אריין, לאמיר לאמיר גיין צוריק צו סטאלינגראד, יא, לאמיר גיין צו די פלאץ וואס די יצר הרע וויל ביי מיך, יא, תנה בני לבך ועיניך, יא, איז דא די מענטשן, דאס וואס די יצר הרע וויל פון א מענטש. א מענטש וואס focus ט זיין גאנצע עבודה דארט, סוף כל סוף גייט גייט אהיים גיין א צעקלאפטע מענטש יעדן טאג, ער גייט זיין א צעבראכענע מענטש, ווייל ultimately שלאגט ער זיך מיט עשו וארבע מאות איש עמו, און ס'איז א לעבן פון struggle, און ס'איז א לעבן פון fight ן, און יא, איין טאג געווינסטו איין טאג געווינט ער, אבער דו גייסט זיין א צעקלאפטע מענטש, דיין עבודת השם איז א צעקלאפטע עבודת השם. אויב יעצט אוודאי דארפסטו לייגן א געוויסע defense אז דו דארפסט, מען דארף זיין אפגעהיטן און מען דארף זיין, און מען דארף טון אלע מצוות און מען טאר נישט טון קיין עבירות, דאס איז נישט די נושא, די נושא איז דו זאלסט invest ן סאך סאך מער פון דיין energy צו זאכן ויחץ, והיה מחנה נישט אויף די פלייטו, זאכן וואס ער קוקט נישט, זאכן ווי ער גייט נישט, ס'איז פשוט א plain ע ביזנעס חשבון, יעצט ווען נאכדעם האסטו, דו ביסט געבליבן מיט אזויפיל, דיין numbers זענען אזויפיל העכער, אויב נישט ביסטו ממש א צוקלאפטע הושענא יעדן טאג, און איז נישט נאר דעם, עבודת השם קען נישט באשטיין פון negative, ס'קען נישט, ס'איז נישט קיין sustainable זאך, אויב דיין גאנצע אידישקייט באשטייט פון negative, ס'איז נישט, okay fine, לאמיר גיין ווייטער. וואס די סימן רע סיי טוב פאר? יא, ס'איז נישט נאר סימן רע, דיין identity קען נישט זיין negative. פשט איז אזוי, וואס איז דיין identity? ווער ביסטו? איך בין איין, ס'דארף זיין, דו דארפסט, ניין דו דארפסט, דו דארפסט קענען אויפשטיין און טון עפעס proactive, דו דארפסט האבן עפעס געהאט געטון אין עשה טוב, אן דעם, okay, איך וויל נישט יעצט פארקריכן דעם, ס'האט נישט מיט די וואכעדיגע פרשה, איך וויל רעדן פון די פרשה, על כל פנים, איז איך מיין, אויב אונז גיימיר incorporate ן די דורן תפילה מלחמה אין אונזער עבודת השם, די דורן איז אז מ'טאר נישט זיין קיין רשע צו זיך אליינס, דאס איז די דורן, יעצט, איך מיין אז ס'איז נישט אונזער פראבלעם, אבער meaning, איך מיין אז אונז אונז זעמיר נישט lucky אין די ענין, אבער ס'איז א וויכטיגע זאך אז אז מ'דארף, אז מ'קען נישט פייניגן, מ'קען זיך נישט פייניגן א גאנצן טאג, again, מ'דארף, פיין. ווידער איינער מיינען. על כל פנים, איז דורן תפילה מלחמה אין עבודת השם איז א מורא'דיגע וויכטיגע זאך, פשוט די day to day, והיה המחנה נשאר לפליטה. Okay, אונז האבן נאכנישט אנגעהויבן די פרשה, אונז האבן אפאר אפענע tabs, דו האלטסט קאפ? מ'האט שוין געענדיגט מיט די דורן תפילה מלחמה. He could have, but he didn't do it. Because, ווייל איך האב נישט קיין שום evidence אז ער איז, first of all איך ווייס ווי ער איז געווען. ער איז געשטאנען אין א שורה, די שפחות, די דאס, זענען אלע דארט געווען. איך ווייס, יעדער איז accounted for. די זאג איז, און ער האט זיך געביקט, פאר ער האט געוואוסט וואס עשיו טוט האט זיך שוין געביקט און איז געפאלן אויף די floor הונדערט מאל. ס'איז נישט דא, דאס וואס דו describe סט איז נישט געשען. דו האסט קיין רעכט מחדש זיין אזא מעשה. יא. יעצט ער האט געוואלט אוועקלויפן. דאס דארפסטו הערן די שיעור לעצטע יאר. ער האט געוואלט אוועקלויפן. ביי מעבר יבוק האט ער געוואלט אוועקלויפן. עיין שם שם. עס איז נישט דאס. פיין. גיימער ווייטער. וואס? ס'איז א גוטע שאלה. גערעכט, חזקי גערעכט. וואס די די וואס אחרון אחרון חביב? וואס? אבער עשו, עשו איז דאך געקומען צו זיי, עשו גייט קומען באגעגענען איינעם, עשו קומט זיך טרעפן מיט יעקב, הולך לקראתך. למעשה וואס איז געשען? דאס איז א גוטע שאלה. וואס איז געשען צום סוף? דאס איז צום סוף ביסט גערעכט. ניין, ער זאגט אזוי, ער זאגט, ויחץ את הילדים על לאה ועל רחל ועל שתי השפחות, וישם את השפחות לידי ראשונים ואת לאה בידי האחרונים ואת רחל בידי האחרונים. דאס איז די אופן ווי אזוי ער האט געמאכט זיין ויחץ. ניין, בקיצור, אזוי שטייט אין די פסוק. יא, אזוי שטייט אין די פסוק. דאס איז די ויחץ. דאס אז די זענען געווען אויסגעשטעלט אזוי, דאס איז די ויחץ. און I guess ווען די ערשטע, okay, אונז האבן נאכנישט אנגערירט די פרשה פון anything וואס איך האב געוואלט לכתחילה address ן. ווי ווי לאנג גייען אונז שוין? Okay. איך בין געווארן זייער upset די וואך ווען איך האב זיך אוועקגעזעצט מיט א חומש. דו ווייסט ווי upset איך בין געווען. איך ממש, איך בין אזוי אויפגערעגט. די פרשה גייט אזוי, okay, דו ווילסט הערן די פרשה? ויהי בני יעקב שנים עשר. פיין, בני לאה, דאס דאס איז אינטערעסאנט, okay, פיין, יא, אלע שבטים, ויבא יעקב אל יצחק אביו ממרא קרית ארבע, by the way, ס'איז א שיינע זאך צו וויסן. דו כאפסט וויפיל יאר יעקב איז געווען דארט מיט יצחק? אונז האבן געמאכט די חשבון, וויפיל יאר? ביי די ברית דארט האבן זיי געמאכט די חשבון, צוואנציג יאר, דרייסיג יאר, פערציג יאר, איך ווייס, מאך א חשבון, יעקב איז געווען בערך הונדערט יאר אלט, יעקב אבינו איז געווען, איין מינוט, ס'איז זייער א simple חשבון, ס'איז א מורא'דיגע simple חשבון, דאס גיין, דאס גיין פון די, פון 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 די top אראפ, יא? יעקב אבינו איז געווען one forty seven, ווען ער איז אנגעקומען קיין מצרים איז ער געווען one thirty, 22 יאר פארדעם איז געווען מכירת יוסף, so one o two, one o two minus minus seventeen, איין מינוט, minus seventeen. One o eight, one o eight minus seventeen, פאר מינוט. 91, 91 plus six. יא, לכאורה six, ווייל דא איז יוסף זעקס יאר אלט. לכאורה. איז בערך 97. איז לכאורה איז ער 97 at this point, יעקב אבינו. אזוי וואלט איך געזאגט, איך האב נישט געקוקט די מפרשים, אבער דאס איז די plain ע חשבון וואס קומט אויס אין די פסוקים. So לאמיר זאגן, זיי חברה. איין מינוט. איין מינוט. ווארט, קוק אין רשי סוף פרשה. וואס? ווייל ווי אלט איז יעקב געווען ווען יצחק איז אוועק? איז אלץ שטייט אין די פסוקים. ווייל ווי אלט, יצחק איז געווען זעכציג יאר אלט ווען יעקב איז געבוירן. Okay, איין מינוט, so ווי אלט איז יצחק ווען יעקב איז 97? One fifty seven. One fifty seven. ווי אלט איז יצחק געווען ווען ער איז אוועק? שטייט דא אין די פסוק. One eighty. So צוואנציג יאר זענען געווען צוזאמען. Whatever. יא, בקיצור. אונזער חשבון איז נישט פונקטליך, איך apologize יעצט, אבער דאס איז די rough חשבון. So יארן לאנג איז יצחק געווען מיט יעקב דא, סתם, ס'איז אינטערעסאנטע נקודה. Anyway, so ענדליך יצחק איז צוריק געקומען צו יעקב. וואס? ס'איז נישט, ס'שטייט אז ער איז צוריק געקומען. שטייט אז יעקב איז צוריק געקומען צו יצחק, און ס'שטייט יצחק איז אוועק. Okay. אה, פארוואס, איך האב אנגעהויבן זאגן פארוואס איך בין ברוגז. ווייל נאכדעם שטייט אזוי. אלה תולדות עשיו הוא אדום. עשיו לקח את נשיו מבנות כנען. Okay? את עדה, ואת עדה החתי, ואת אהליבמה, ואת ענה, בת צבעון החוי, ואת בשמת, בת ישמעאל, ואת נביות, ואת עדה ואת ואת אליפז, בת מזריע, ואת יעוש, ואת יעלם, ואת קרח. אלה בני עשיו אשר בארץ כנען, ויקח עשיו את נשיו ואת בניו ואת בנותיו ואת כל אשר בביתו, זענען געגאנגען צו אוועק געגאנגען מפני יעקב אחיו, כי הוריך איש מרע משבט יעקב, מ'האט נישט געקענט זיין צוזאמען, ויאכל ארץ מכנען ולשתות את מים מכנען. זיי האבן נישט געקענט וואוינען צוזאמען, וישב בהר שעיר הוא אדום, ואלה תולדות עשיו אבי אדום, בהר שעיר, אלה שמות בני עשיו, אליפז בן עדה אשר יהיה, פיין, מ'האט נאכנישט געענדיגט, okay, ואלה היו בני אהליבמה, פיין, און נאכדעם איז דא אלה אלופי בני עשיו, okay, פיין, אלף קרח, אלף דאס, איבערזאגן אלע נעמען וואס מ'האט געזאגט ביז יעצט א מינוט צוריק. אלה בני שעיר החורי, ווער איז שעיר החורי, איינער ווייסט? קיינער ווייסט נישט, קיינער קען נישט, איינער קערט ווער שעיר החורי איז? איך קען נישט. בני שעיר החורי האט געזאגט, לוטן ושובל וציבעון וענה ודישון ועצר ודישון. איינער צוויי by the way, איינער געהייסן דישון, איינער געהייסן דישון. סתם, צוויי ברידערס. Anyway, אלה אליפז החורי בני שעיר בארץ אדום ויהיו בני לוטן החורי והימן ואחות לוטן תמנע. By the way, אחות לוטן תמנע. דו קענסט נאך וואס א שוועסטער איז? By the way, פארוואס שטייט אחות לוטן תמנע? דער רמב ם זאגט אז אלע פסוקים אין די תורה האבן די זעלבע חשיבות. שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד אזוי ווי אחות לוטן תמנע. ואחות לוטן תמנע בעצם איז די most meaningless פסוק אין די גאנצע תורה. למעשה אויב דו טראכסט אריין אחות לוטן תמנע האט א point. פארוואס שטייט אחות לוטן תמנע? סתם ס'איז א פשט שבפשט. יעדע מאל א פרוי'ס נאמען ווערט געמאנט אין די תורה איז פאר א סיבה. נישטא אזא זאך. פרויען ווערן קיינמאל נישט דערמאנט פאר גארנישט. מען ignore זיי. די איינציגסטע סיבה, ווען נישט די מעשה מיט דינה מיט שכם, לכאורה וואלט נישט געשטאנען אז יעקב האט געהאט א טאכטער דינה, אזוי מיין איך. ס'וואלט נישט געשטאנען. ס'איז נישט נישט וויכטיג. נישט דא, מען רעדט נישט פון קיין מענטשן וואס איז נישט דא קיין פרויען וואס נישט דא קיין מעשה, רעדט מען נישט וועגן. נישט דא אזא זאך. יעצט, די סיבה פארוואס שטייט אחות לוטן תמנע, איז ווייל תמנע איז געווען די פילגש פון עשיו, פון אליפז. תמנע איז פילגש אליפז, און די קינד איז געווען עמלק. סתם, יא דאס איז, און און עס קוקן יעדע מאל ס'שטייט א פרוי'ס נאמען אין דערמאנט אין די תורה, מאך א mental דאס, און הייב אן זוכן פארוואס ס'איז נוגע. איך וועל דיר געבן נאך א ראיה. חזל זאגן אז נעמה, נח האט חתונה געהאט מיט נעמה. ווי ווייסן זיי דאס? ס'איז מיך פשוט אז זיי ווייסן עס פון דעם. ווייל אויב נישט וואו שטייט אז נעמה געבוירן בכלל? יעצט חזל, אונז ווייסן מיר פון נעמה. איז מוז זיין אויב מען רעדט פון נעמה איז ווייל נח איז געווען חתונה געהאט מיט איר, אויב נישט איז דא קיין סיבה צו רעדן פון איר. סתם רעדן פון א פרוי וואס איז אויסגעווישט געווארן פון די מבול לאיזה צורך. שרח בת אשר, זעלבע זאך. אה, ס'איז וועגן דעם. So שרח בת אשר, שרח בת אשר שטייט נישט אין די תורה וואס איר, וואס איר, וואס, וואס איר point איז, וואס איר function איז געווען, און חזל האבן כל מיני מעשות אויף איר. גערעכט. יעצט. Exactly. קיצור. כהנה וכהנה. Anyway. בעיקר אין די, איך ווייס נישט. איך קען נישט נעמען אחריות יעצט אויף גאנץ תנך. אין די תורה מיין איך ארבעט עס. Anyway, איז די גאנצע מעשה דא, מען גייט עשיו אליפי עשיו, שעיר החורי אליפי שעיר החורי, אלה המלכים אשר מלכו בארץ אדום והמלך מלך בני ישראל נעמען פון קעניגן וואס קיינער קערט נישט וועגן. איי עס מוז זיין על פי קבלה איז דא א טעם? איך ווייס, אבער איך פרעג א שאלה פשט. פשט, וואס איז, וואס, וואס גייט דא פאר? וואס וויל מען פון אונז? וואס גייט מיך אן וועגן שעיר החורי? באמת? וואס, וואס? אז וואס? בני קטורה אויך איז געווען אסאך נעמען פאר די בני קטורה. יא, ביי ישמעאל'ס קינדער פארשטייסטו יא? אה, זייער גוט, classic אברמי א איד, ער פרעגט א קשיא מיט אסאך גרעסערע קשיא. So יעצט, איז איך האב געפרעגט אויך די קשיא. און איך האב אנגעהויבן כאפן אז ס'קען זיין מ'קוקט אן די גאנצע זאך wrong. ווייל ס'איז נישט נאר גאנץ ספר בראשית טוט דאס נאכאמאל און נאכאמאל, און ער טוט עס בעיקר וועגן זאכן וואס אונז care ן נישט וועגן. גאנץ קין'ס אלע קינדער, קין, מיליאן מענטשן אין די וועלט, קין, אלע זיינע דורות, קין, גייט איינעם אן? ס'איז אויסגעווישט געווארן, וועם גייט עס אן? קין. נאכדעם איז דא שת'ס אלע דורות. וואס דארפסטו מיך עס זאגן? דו ווילסט מיך זאגן די דורות? שרייב עס אין דברי הימים, וואס זאגסטו מיך די דורות? פון נח ביז אברהם. אלע בני קטורה. אלע בני ישמעאל. ישמעאל שטייט צוויי מאל, די בני ישמעאל נאכדעם בתירותם, מיט די גאנצע מעשה דארט. בני קטורה מיט די בני ישמעאל. אינטערעסאנטע מעשה. נאר. יא, okay, so? So history איז דא פלעצער וואו מ'לערנט history, נישט נישט אין ספר תורה, איך מיין וואס איז, again, כדי ס'זאל זיין אין די תורה דארף עס נישט נאר זיין וויכטיג, ס'דארף זיין, יא, ס'דארף האבן א מורא'דיגע מורא'דיגע purpose, ס'קען נישט זיין סתם. So again, איך האב נישט, איך האב נישט קיין תירוץ אויף דעם, sorry, איך מיין כאילו, איך האב נישט עכט וואס צו זאגן אויף דעם. So איך מיין, די איינציגע זאך וואס איך קען טראכטן איז איך האב א כיוון. און די כיוון איז אז אויב מען zoom ט אינגאנצן ארויס, all the way אבער, אינגאנצן, כאילו, מען zoom ט אינגאנצן ארויס, מען זעט די גאנצע body, יא, מען זעט די גאנצע globe, די גאנצע זאך. איז די גרויסע מעשה דא אין ספר בראשית איז אז אונז, יעצט אונז, איך האב זיך אוועקגעזעצט מיט די חומש מיט א מורא'דיגע self centered הנחה, אז מ'רעדט פון מיך, יא? יעדע מאל דו זוכסט עפעס וואס דו ווייסט אז דו ביסט מענטש און דו האסט אדורכגעקוקט די pages, מ'רעדט פון דיך, פון דיין טאטע, דיין זיידע, דיין פעטער, גלייך ווילסטו זוכן וואו מ'רעדט פון דיך, יא? So איך קום אריין אין א חומש, איך וויל גלייך טרעפן וואו מ'רעדט פון מיינע מענטשן וואס איך בין אינטערעסירט, אברהם, יצחק, יעקב, די שבטים, דאס איז מיך אינטערעסאנט. איז ווען איך זע שעיר החורי איז זיי מיר געבענטשט, די אימים במדבר מיט די חמורים, גייט מיך אן רעדט איך די גאנצע מעשה. יעצט, וועגן דעם איז עס זייער frustrating. דו דארפסט דיך אביסל רימאוון פון די מעשה, און פארשטיין אז דאס איז נישט קיין מעשה וועגן דיך. דא איז דא א מעשה וועגן די וועלט, און וועגן די אייבערשטער, און די אייבערשטער'ס relationship מיט נבראים. דאס איז די idea פון ספר בראשית. ס'איז ס'איז די תהליך ווי ס'איז אנגעקומען די situation אז ס'דא א ברית וואס די אייבערשטער האט מיט א people. און דאס איז בראשית בשביל ישראל שנקרא ראשית בשביל התורה שנקרא ראשית, וואס דאס בעצם, כ'מיין בעומק, די ווארט איז אז די בריאה לכתחילה, די וועג ווי די תורה שטעלט אוועק די גאנצע נקודה איז ווי מען קומט צו צו א point אז די אייבערשטער האט א ברית מיט א people. יעצט, ס'איז דאך דא א גאנצע וועלט מיט people. און די אייבערשטער האט באשאפן אלע מענטשן אויכעט, נישט סתם אלס pawns, יא די אלע מענטשן דארפן אויך, די people האבן לכאורה א געוויסע אחריות צו די גאנצע וועלט, אבער די אייבערשטער האט, אזוי ווי קודש ישראל לה' ראשית תבואתו, יא אז כלל ישראל איז אזוי ווי א חלה, אזוי ווי א תרומה פון די וועלט, ס'איז פון די גאנצע וועלט, ס'איז נישט קיין עקסטערע entity, ס'איז א חלק פון, יעצט וויאזוי איז דאס געשען? so, איך מיין ספר בראשית אין א געוויסע וועג קומט דיעלן מיט ווי אזוי איז געשען די fact אז היינט איז דא 7 ביליאן מענטשן אויף די וועלט און ס'איז דא איין מענטש וואס די אייבערשטער האט בוחר געווען. און פאר דעם פארציילט ער אז ס'איז געווען א ריזיגע וועלט מיט זייער אסאך מענטשן און די אלע מענטשן, פון די אלע מענטשן איז געווען איין איש צדיק תמים היה בדורותיו. ס'איז געווען א וועלט וואס מושחת און רע און פון די וועלט איז געווען איינער וואס ער איז געווען מורא'דיג מושלם צדיק תמים היה בדורותיו. און פון די צדיק איז געווען דריי קינדער. ס'איז געווען איינער וואס איז געווען גאר געמיין, ער איז געווען חם מיט כנען, איז געווען געפערליך. וואס מען דארף געדענקן וועגן אים ווייל מען גייט שפעטער נאכאמאל רעדן פון אים. אבער ער איז געווען, און נאכדעם איז געווען שם, וואס איז געווען פון שם חם ויפת, איך ווייס נישט פונקטליך, איך ווייס חם און כנען זענען שלעכט, די אנדערע ווייס איך נישט. אבער eventually איז דא א גאנצע וועלט, איז דא מענטשן און גארנישט, די מעשה איז זיך נישט מתקדם, right? די מעשה בעצם איז נישט מתקדם. ס'איז, די מעשה איז זיך מתקדם ווען ס'קומט א מענטש ווי אברהם אבינו, און ער איז א עבד השם, און איז ויקרא בשם השם קל עולם, און איז הכיר את בוראו, און אזא מענטש איז מקדם די מעשה. ס'איז דא איין מענטש וואס he picks it up. בעצם די גאנצע וועלט קען גיין צוגרונד, מיט די אימים מיט די חמורים. די גאנצע וועלט קען אהין גיין. און די סיבה וואס די וועלט איז נישט אהין געגאנגען איז ווייל ס'איז געווען איין מענטש וואס הכיר את בוראו. און ער בעצם, ער האט. ער איז מקדם די מעשה ווייטער. טראכט אריין, ווען אברהם אבינו ווערט נישט געבוירן וואס וואלט געשען? וואלט געווען נאך 7 ביליאן יאר ביז ער וואלט אנגעקומען און דארט וואלט זיך אנגעהויבן די תורה. ס'קען זיין ס'טאקע אפילו געווען, איך ווייס נישט. אבער איך זאג כאילו, דאס איז די idea. די מעשה איז אז ס'איז געקומען איין מענטש און הכיר את בוראו, און יעצט, okay, יעצט איז דא, יעצט איז פון די אלע מענטשן איז די מעשה narrow down צו די point of interest וואס די אייבערשטער וויל האבן א relation מיט דער וועלט, און די אייבערשטער וויל און narrow down צו איין מענטש. איז דער מענטש האט געהאט צוויי קינדער. אבער גבירים און השווים, יעצט איז דא דא א struggle. יעצט דאס איז שוין א struggle וואס איז מורא'דיג intimate, ווייל פריער איז געווען א ביליאן מענטשן, יעצט איז ביי איין מענטש. און דער מענטש האט א ברית, האט א ברית מיט די אייבערשטער, האט א relation מיט די אייבערשטער, און בעצם די אייבערשטער'ס relation מיט די מיט די וועלט ליגט יעצט ביי דעם מענטש אינדערהיים. און דא דא א struggle, צו ס'איז פון די בני השפחה, די בן השפחה אדער בן הגבירה. און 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 שרה דער וואס מאכט די call. גרש שם אזוי זעהט מען נאר לא יירש בני און דאס. יא אוודאי כי ביצחק יקרא לך זרע, אוודאי די אייבערשטער איז דער וואס מאכט די call. אבער איך זאג שרה איז די נביאה וואס איז עומד אויף דעם. און יעצט איז דא יצחק, יעצט יצחק איז כולו קודש. און דארט די נענטער מען ווערט, ווערט די בירור ווערט מער איידל. right? ווייל יעצט יצחק און ישמעאל זענען געקומען מיט צוויי אנדערע מאמעס, פון שרה און הגר, און יעצט יצחק און עשו, יעקב און עשו, וואס דאס איז שוין, דא איז דא איז עס שוין בבטן אחד, יא און דא איז עס איין מאמע און איין, נישט נאר איין מאמע, ס'איז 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 איין ס'איז איין זאך, right? ס'איז איין DNA, און ס'איז מורא'דיג, און דארט, יעצט איז דארט דא דא א בירור, און די גאנצע מעשה פון די תורה איז די בירור פון די פון די פון די בני יעקב און די בני עשו, okay, נישט פון בני יעקב, יעצט די שאלה איז, דאס איז די cliffhanger פאר נעקסטע וואך, צו די בני יעקב גייט אויך זיין א בירור, קען זיין דאס איז א געוויסע struggle וואס גייט זיין צווישן די בני יעקב בינם לבין עצמם, אבער על כל פנים, וועגן דעם, איך מיין אז די, ס'איז דא א מורא'דיגע, ס'איז יא דא א מקום צו רעדן פון בני שעיר החורי, ווייל אין די general מעשה פון פון די ברית וואס די אייבערשטער האט מיט כלל ישראל eventually, איז ווי יעדער איינער רוקט זיך אין די זייט, און יעדער settle ט זיך, און יעדער טרעפט זיך זיין פלאץ, און ס'איז דא, און ס'ווערט מער narrow down און narrow down און narrow down, פארקערט, א חלק פון די מעשה איז אז ס'איז דא, ס'איז דא, כ'האב ארויסגעפרינט א א פיוט פון ער גייסט רבי שמעון הכהן ברב מיגאס, מייגאס, מיגאס. א פייטן פון זיכער מסתם 1000 יאר צוריק אויב נישט מער, עס איז א קרובות וואס ער האט געשריבן אויף פרשת ויוסף אברהם, יעצט פרשת ויוסף אברהם, וואס? יא, ס'איז דאס א פרשה, ס'איז איינע פון די פרשות אין די תורה, אין א דריי א האלב יעריגע cycle איז דאס א סדרה, ס'איז געווען סדרות פרשת ויוסף, ביסט אהיימגעקומען וועלכע פרשה גייט די וואך? די וואך גייט פרשת ויוסף, יא, ויוסף אברהם, ויוסף אברהם האט זיך אנגעהויבן א נייע פרשה. יא, אין די אין די מחזור ארץ ישראלי פון דריי א האלב יאר די קריאת התורה, so אונז האמיר זייער cycle פון קריאת התורה, אונז האמיר זייער פיוטים, יעצט נישט אזוי ווי אונז וואס האמיר יוצרות קוים שיינע שבתים אזוי ווי שבת ראש חודש, שבת חנוכה, און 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 ד' פרשיות, וואס מען לאזט אונז שוין נישט זאגן האלב פון די יוצרות היינט, אבער ביי זיי איז געווען יוצרות יעדע יעדע שבת איז דא יוצרות, און הויך שמונה עשרה האט מען געזאגט, די בעל תפילה איז דאס, אויף די פרשה איז געווען יוצרות, anyway, קרובות. איז דאס איז די קרובות אויף פרשת חיי שרה. פרשת חיי שרה איז די טיטל פון די פון די ס'הייבט זיך אן מעשה מעשה הרע מצליח מהרה. פרשת חיי שרה מעשה הרע מצליח מהרה. אז א שלעכטע זאך געשעט שנעל. איז מצליח זייער שנעל. יזכו, יא ווער איז יזכו? יזכו. עד תשעים להוליד יחיירו. זי ביז די ניינציג האט געווארט. נפש יקרה, אז ס'זאל אראפקומען א נפש יקרה אזוי ווי יצחק, איז באופסות ומופתים יבערו, דאס איז געדארפט געשען דורך אותות ומופתים. אבער ונפש רקיקה, דאס איז הגר, איז מיד יחיימו והרו. זי, טשיק טשאק איז זי געווארן, איז זי געווארן דאס. קיצור, ער גייט, אין זכרון לראשונים, זה הגר ובניה, וגם לאחרונים, זו קטורה ועמוניה. בקיצור, די idea איז אז זיי, איז דא, זיי זענען פורים ורבים פון היינט ביז מארגן. אברהם אבינו, בעצם, די פייטן קומט דא פארענטפערן א קשיא אין פשט. מען מאכט אזא עסק פון שרה געווען 90 יאר אלט און אברהם אבינו, שרה האט געזאגט אברהם אבינו קען האבן קינדער ביי די עידזש, אברהם אבינו האט געהאט 30 יאר שפעטער האט ער געהאט 10 קינדער. יא? א פחד. און שרה, 30 יאר שפעטער, מער, כמעט 40 יאר שפעטער, האט, האט, נאך יצחק איז געבוירן, האט, האט אברהם אבינו געהאט 10 קינדער, ווייסט דאס מיינט? מיט קטורה. וואס איז די idea? די idea איז אז, ווייסט מיין קאלע מאכן קען מען טון זייער שנעל. דאס איז, יצ, אראפצוברענגען יצחק אויפן וועלט, דאס דארף אברהם אבינו אדורכגיין עשרה נסיונות, און דאס דארף אברהם מיט שרה מיטמאכן שבעה מדורי גיהנום, און מיט אמונה און בטחון און fight ן און דאס, און ביז ביז מען פועל'ט זיך אויס א יצחק. בני קטורה, יאשבאק מיט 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 דאס, דאס געשעט אין פינף מינוט, דאס דאס דארף מען נישט קיין מורא'דיגע דאס. על כל פנים איז בעצם ווען מען קוקט אן אלע די מיליאנען מענטשן, די בני שעיר החורי, און די בני עשו וידם, און די בני ישמעאל ותירותם, און די אלע זאכן, פארקערט, מען זעט ווי זיי האבן אלע זיך גערוקט אין זייערע זייט, ער האט זיך געמאכט comfortable מיט זיינע תירוצים, און ער האט זיך געמאכט, און אלע זיי האבן געהאט מיליאנען קינדער, בשעת וואס אברהם האט געהאט יצחק, ביי יצחק קרח וזרע איז געווען איין קינד, און בשעת וואס יצחק האט נאר געהאט, האט זיך אויך געמוטשעט פאר קינדער, און בשעת וואס יעקב מיט רחל האבן זיך אויך געמוטשעט פאר קינדער, און אפילו יעקב וואס ער האט שוין אסאך קינדער, וויפיל קינדער האט ער אין total? האט טאקע 12. יעצט ישמעאל, יא זיי האבן אויך בערך אלע 12 מיין איך, כ'מיין אונז האבן געמאכט די חשבון, זיי האבן דאס, ס'ווענדט זיך וויפיל ווייבער אדער whatever, מיט פלגשים זיי האבן, אבער די חשבון נאכדעם איז זיי האבן א געוואלד. די קשיא גייט אסאך שטערקער, אז די קינדער פון יעקב רעדט מען, ביז פרשת וארא רעדט מען נישט פון די גאנצע family tree. וואס הייסט? מען רעדט נישט פון די גאנצע family. מ'רעדט יא, ס'איז דא, ס'איז דא, נו, פרשת ויגש, ויחי, יא מ'רעדט דארט, די די קינדער, יא, די שבעים נפש איז אין, איז פאר מען גייט אראפ אין מצרים. פאר דעם אויך. פרשת ויגש. על כל פנים, יא. על כל פנים, אין די וואך אויך. על כל פנים איז אזוי, איז לאמיר צוריק גיין, okay, ווי ווי לאנג גייען אונז שוין? יא יא קען זיין מיר גייען over time, okay, איז דא זענען מיר ארויסגעקומען דא למעשה, מען האט נישט גע touch ט בכלל די מעשה פון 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 דינה, ס'קען זיין לפי דברינו יעצט, יעצט אז יעקב אבינו איז צוריק געקומען קיין ארץ ישראל, קען זיין די מעשה מיט דינה קען זיין, יעצט איך האב נישט אריינגעטראכט אין דעם גענוג, איך האב מיר די מחשבה, קען זיין די מעשה מיט דינה קומט deal ן מיט א שאלה פון פון וויאזוי מען join ט די קלאב, יא? פשט אזוי, יעצט אז יעקב אבינו האט איז דער וואס האט די ברית און עשיו גייט זיך רוקן אין די זייט און שעיר החורי, יעדער רוקט זיך אין די זייט, right? יעדער פאלט אוועק, באיזה שעה דאס, אה אונז האבן נאכנישט געענדיגט צו עשיו איז good guy אדער bad guy, זיי האבן דאס דארפן ענדיגן אנדערס מאל. וואס האב איך אנגעזאגט? יא, ניין, אבער איך רעד אין די חומש צו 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 למעשה. אה, ווייל, יא, ווייל לכאורה איז דא א א מקום אז אויב איך האב זיך גע'מל'ט, וואס דאס איז די סימן און דאס איז די זאך, בין איך אינעווייניג. איך מיין ס'איז דא א מורא'דיגע אינטערעסאנטע דוגמא וואס שלומי האט געמאכט א ברית די וואך, ס'איז דא א מורא'דיגע נקודה דא, כ'גיי נישט זאגן מיין דרשה כ'האב געזאגט ביי די ברית. איין נקודה, איין פיצי נקודה, אז די ברית, א ברית איז די אנהייב פון א relationship, נישט די סוף. ס'איז נישט פשט כ'האב געמאכט א ברית און איך האב יוצא געווען, פארקערט, די ברית, די ברית מילה, איז א indication אז מ'גייט דא commit ן צו מגדל זיין איינעם בבריתו של אברהם אבינו. יא? יא, דאס איז, דארט הייבט זיך עס אן. איך מיין דאס איז מביא ממש אין די מעשה פון דינה. ווייל די מעשה פון דינה איז דא א היכי תמצא, א מענטש מל'עט זיך לשם נבלה. ס'איז א מורא'דיגע היכי תמצא. זיין גאנצע ברית מילה איז א שטיק נבלה. איז נבלה כפשוטו, יא? נבלה עשו וישראל, ובת ישראל. יא? איז די די בת יעקב מיין איך שטייט. יא? קיצור, דא קומט, קען זיין דא דא נאך א געוויסע נקודה פון ווי אזוי מען join ט די קלאב, און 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 אז מילה טוט עס נישט. ס'איז נישט ס'איז נישט דא קיין ס'גייט דיך גארנישט העלפן. די די וועג איז דורכן זיך צושטעלן צו צו די מעשה. again, די אמת איז מ'קען נישט עכט join ען די קלאב. אפשר שפעטער, אבער נישט אין די point אין history. קען זיין מ'קען, נישט ניין, נישט, קענסט נישט ווערן קיין איידעם. אונז ווייסט מען טאקע נישט וואס איז געשען מיט דינה'ס מאן און ווער עס איז געווען ultimately. Anyway, על כל פנים איז דא די נקודה, אזוי ווי איך געזאגט, איך האב מיר א מחשבה פון א מציאות פון א ברית מילה וואס איז ממש הפך בריתו של אברהם אבינו. דינה ended up אין פוטיפר און עפען. איך האב דאך געזאגט, איך ווייס יעצט. Anyway, איז לאמיר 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 let's wrap it up. וועגן מיין frustration, אלעס וואס מ'האט גערעדט ביז דעמאלטס איז נישט וויכטיג, ווי נישט נישט וויכטיג, איז נישט די נקודה וואס האט מיך געבאדערט. די נקודה וואס האט מיך געבאדערט איז דאס דארף מען אביסל אנקוקן ספר בראשית אלס א בירור, די גאנצע ספר איז איין גרויסע בירור, ס'איז א בירור פון כלל ישראל מתוך די humanity, ס'איז נישטא קיין point פון אוועקלויפן, די מעשה איז נישט אז אונז אז ס'איז געווען א צדיק אברהם אבינו און געהאט אייניקלעך, דאס איז נישט די מעשה, די מעשה איז אז אברהם אבינו האט בוחר געווען אין די אייבערשטער, אברהם אבינו האט געטראפן די אייבערשטער, און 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 אברהם אבינו האט און זיינע קינדער איז געווען א בירור פון ווער ס'קען ווייטער טראגן די ברית מיט די אייבערשטער. אלעס איז די בירור, און און די מעשה איז דייקא ווי אזוי זיי זענען separated געווארן פון יעדער איינעם ארום דעם, און וועגן דעם דארפסטו זאגן יא, ס'איז געווען זייער אסאך אנדערע מענטשן, און ס'איז נישט ווייל זיי זענען נישט געווען successful, זיי זענען געווען אסאך מער successful, מעשה ראוי יצליח במהרה, ס'איז ס'זענען זיי, מ'איז דא מער, בעסער, רייכער, אלעס האבן זיי, איך מיין ס'איז נישט, אונז זעמיר נישט דא ווייל אונז זעמיר, פארקערט, ס'איז, so איך האף אז מ'איז ערגעץ אנגעקומען, און אויב נישט האבן מיר גענוג food for thought. ושלום.